Ai! Ai! What's again manishanisa? Hosikotini. Mindzi twisa ku vava, mindzi rilisa mihloti, ku fana ni n'wansati loyi a feliweke hi n'wana a ha ku bebuliwa. Mini a hlula ni nkarhi wa mivumbi a wu se fika. A ndzi ali leswaku ndzi mudyohi, ririmi ranga ri fayile mimiti leyo tala. Ndzi mudyohi ntsena ematihlweni ya n'wina ya nyama. A ndzi ali leswaku ririmi ra mina ri dlayisile lavo phuta xikan'we ni lavo tlhariha. Ri endlile mitirho leyo tala yo saseka xikan'we ni yo biha. Yin'wani a ndza ha yi tivi. Xivilelo xanga i ku mindzi a hlula ni nkarhi wa mivumbi a wu se fika. Xana mi va mani n'wina? A ndzi ali leswaku ni nandza wa vadyohi. Ndzi tshikiseni sweswi na swidyoho swa mina. Swidyoho swa mina swa ku tata ni xandla. Hinkwaswo swi tiva hi loyi a nge le tilweni. Hi yena a nga ta swi ahlula. Mi ndzi hehla hambi ndzi nga dyohangi. Xin'wani na xin'wani mi ri hi mina. Hikuva ndzi thyakile, a ndzi na swa mina. Ndzi hluphekile, a ndzi na vatswari. Na vulavulelo ra mina ra tikombisa leswaku ndzi mudyohi. Mara hi ku ka n'wina a hlula ndzi rivaleleni. Ndzi kombela leswaku mi ndzi byela ku ri n'wina a mi endli mitirho leyo biha ke. Xana n'wina mi basile emavokweni ke? Xana n'wina mi endla leswo saseka swi nga tsaliwa etibukwini letikulu ta Bibele ke? Mi ndzi twisa ku vava. Mi ndzi a hlula ndzi nga dyohangi, mini a hlula ndzi nga tivi. Hikuva n'wina mina swa n'wina, hikuva n'wina mina maxaka mina vatswari, hikuva n'wina mina lava va nga ta mi yimela. Mi ndzi twisa ku vava. Vito ndzi kotile, ndzi vonile vulombe ndzi chava tinyoxi. Hi ntumbuluko hi mpela ndzi khomile vuhosi, ndzi ahluliwa ndzi nga dyohangi. Mi ndzi twisa ku vava. Mi ndzi ahlula ndzi nga dyohangi. A ndzi dyohanga.